Nihin hi zarh hra zarh hranak si cang lai i a nuammi chungkhar zarh hranak kan vun kal lai. Pathian bia chungah kan lut colh ko hna lai. Hmasa bik ah nihin ah tlangtar bantukin chungkhar he pehtlai in chim ka duhmi cu nangmah le na chungkhar pa bik na si zongah nangmah le na nupi le na chungkhar dihlak, nu bik nangmah le na va le na chungkhar dihlak, kan fale nanmah le nan nu le nan pa nan chungkhar dihlak in ti hi tawi tein chim ka duhmi a si. Pathian nih hin Noah hi kha Noah nangmah lawnglawng hi a dingmi na si, nangmah lawnglawng hi ka bia a ngaimi na si caah lawng ngan pin na sak lai i nangmah le na chungkhar caah siseh saram phun zakip a khuah khuah in himnak luatnak nan hmuhnak ding caah cu lawng cu kan hman lai tiah Pathian nih Moses ah sorry Noah a chimh tikah Noah nih lawng cu a vun sak i Pathian nih a vun chimmi lawng a vun sak dih bak khan ruahpi a vun sur, nikhat a sur a han lo, nihnih a sur a han lo, zarh khat a han lo, zarh hnih a han lo, ni 40 le zan 40 tiang ruahpi kha a sur tikah vawleipi kha ti nih a khu dih cang i zeizong vialte kha ti nih a chilh dih cang i khuazo ah hin ti lawng te hi a si cang. Cu tikah Pathian nih timi cu Noah kha lawng chungah lut cang u, lawng chungah lut cang u, saram vialte zong khan tling ko lo maw? Na fanu le an tling maw? Na fapa i a nupi le an tling maw? Na nupi ta lut cang maw? Nan dihlak tein pakhat te hmanh bau lo tein lawng chungah nan lut cang maw? Tilik nih hin nan fale, na fale siseh, na nupi le siseh, minung pakhat hmanh hi tilik chungah, tilian chungah hin pilter, thiter ka duh hna lo. Nangmah le na chungkhar dihlak ten pakhat te hmanh bau loin lawng chungah lut dih u. Nihin hi Pathian nih kan chungkhar caah hin zaangfahnak caan a kan pek lio te a si. Pathian nih hin nikhat khat cu lawng innka hi a khar te lai, a hrenh te lai i hrenh lo awk a ṭha lai lo mi ni caan kha kan phan te lai. Cucaah cun tu lio te caan kan ngeih lio te ah hin kan chungkhar i check hna u si law ahodah a bau dingmi a um? Kan fale chungah a bau dingmi an um maw? Kan nupi kan va hi ta lawng chungah hin a lut cang maw ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Bible chung kan rel bantukin Bawipa nih Noah cu a thawh i na innchungkhar dihlak he lawng chungah cun lut tuah. Nangmah lawnglawng hi atu mi hna lakah hin ka lung a ka tongmi a si ee. Pathian nih hin innchungkhar i pa bik zeitluk in dah biapi a chiah. Innchungkhar i nu bik zeitluk in dah Pathian nih biapi an chiah. Pathian nih hin chungkhar pakhat sinah bia a chim tawn tikah hin pa bik sinah hin a tam bik a chim zungzalmi a si. Cucaah hleice in pa bik nih hin kan chungkhar dihlak hi kan aiawh tawn i kan chungkhar dihlak remnak, daihnak, nuamhnak umnak hi kanmah kut chungah tam deuh hi um zungzal. Nu an um lo ka tinak si lo. Cucaah cun hi zo law amah dinnak, felnak, ṭhatnak ruangah na chungkhar dihlak in lawng chung a lut u. Pa bik zeitluk in dah kan biapit. Cucaah cun nihin ni ah hin kan fale hi lawng chungah kan luhter cang hna maw? Kan nupi le kan vale he hmunkhat te ah lawng chungah khamhnak chungah khua kan sa cang maw ti kha vun i ruat ta hna ti kha vun chim ka duhmi a si. Cu lawng hmanh si loin Moses kha Pathian nih a timi cu kha Israel mi hna Egypt sal chungah kum 430 ring lo sal an tannak hi an ṭah an aihramnak hi ka theih cang. Cucaah cun va kal law va chuah hna. Kan kammi Kanaan ram ah va kalpi hna tiah Pathian nih Moses a fial tikah Moses nih a va kal i Faro sinah khan harnak phun zakip a tlunter hnu a hnu bik ah Faro nih a timi cu kha Moses a si ahcun. Moses nih hin hika lio ah hin kha Kanaan ram ah kan kal lai kan dihlak in kan zam lai tiah a ti lo i a timi cu zei dah si? Thetse ram ah Pathian kan bia lai tiah a rak timi si cu Bible rel hmanh u. Thetse ram ah Pathian kan bia lai tiah a ti tikah Faro nih a timi cu a si a ṭha. A si ahcun nutling patling a simi upa vialte kha kal hna seh law nan fale nan nupi le pawl kha chia ta hna u. Egypt ram ah hin hika hmun ah um hna selaw nanmah lawng va kal u law Pathian biaknak ah cun va kal ko u tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw Moses nih a duh lo. Zei ruang kan chiah tak hna lai a ti. A donghnak ah Pathian nih Faro siangpahrang thinlung chung a rian a ṭuan i a si ahcun an dihlak nan fale he nan nupi le he an dihlak tein kal ko hna seh. Sihmanhsehlaw nan saram le nan caw, nan meheh, nan tuu vialte kha cu chia ta hna u tiah a ti hna. U le nau hna, Pathian nih hin Egypt ram ah sal a tangmi hna a luatnak a pek tik hna ah hin nu le pa lawng luatter a duh lo. Fale he nupi le he an dihlak tein pakhat te hmanh tang loin Kanaan ram an dihlak phakter a duhmi Pathian a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kanmah pi lawng Pathian thangṭhatnak a rat, kanmah pi lawng rawl ul i thlacam lengmang, kanmah pi lawng a phunphun biaknak le i zuam i Bible rel i thlacam hi a ṭha lo ka tinak si lo, a ṭha ko na tein Pathian nih hin kanmah lawng hi kha bantuk nunnak biatak sungah luhter si loin kan fale tete kan nupi le kan vale kan chungkhar dihlak tein khamhnak chungah luhter a kan duh i Kanaan ram ah hin kan dihlak te sal Satan sal chungah pakhat hmanh tang ta loin kalter dih hi Pathian a program a si zungzal ti kha a pahnihnak vun langhter ka duhmi a si. A tanglei ah a pathumnak ah Jacob kha Jacob zong cu ṭhiamṭhiam Jacob hi a upa a hlen thawi hnu in a zaam i a upa ral a ṭih caah amah lawng a zaam i cu a zamnak ahcun Pathian nih a mang ah a rak ton. Cu a rak tonnak hmun cu Bethel tiah Jacob nih hin min a sak. Cu tikah a vakvai kum 14 hrawng a rauh hnu ah hin a rak kir ṭhan i a upa Esau he remnak ka ser lai tiah a rak kir i cu a rak kir tikah cun Pathian nih khan a ton ṭhan a timi cu khah Jacob atu cu a hlan ah cun nangmah nih nangmah te lawng singkal bakin nupi zong na ngei lo fanu fapa zong na ngei lo i nangmah pakhat te lawng nih khan hi Bethel timi ah hin na ka ton. Atu cu na upa he remnak zong nan tuah cang, fa zong na ngei, nupi zong na ngei, nangmah lawng na si ti lo caah na nupi le na fale na chungkhar dihlak in hmasa bik in na ka tonnak Bethel hmun ah khan va kal law biakṭheng va ser law rak ka bia ti hi Pathian nih a timi si. Sihmanhsehlaw hika hin a rak i palhnak cu zeidah si ti si ahcun kha Bethel ah khan va kal loin kha Bethel ah khan Pathian biakṭheng va ser loin Mesopotamia khan a vun chuah tikah khan Kanaan ram pawngte Sikhem timi ah hin puanthlam a sak i Pathian a biak. Pathian nih kalter a duhnak ah a kal lo, Pathian nih biakṭheng a sakternak a sa lo i Bethel hmun ah kal loin amah duh tein Sekhem ah khan Pathian a biak tikah hin a chungkhar zeiti hmanh in a tluang ti lo. A chungkhar buainak in a khat, fa a vun ngei i cu Sekem khua um tikah cun cu a umnak hmun ah a fanu hniang bik nu hi cu Sekem khua i ummi tlangval pawl nih an an sualpi an tlaihhrem tikah buainak a chuak i a fale Simon le a fa pakhat nih hin a fale pahnih nih hin cu Sikhem i ummi tlangval vialte kha nam an i lak i an thah dih hna tam taktak thisen a luang. Cucaah pa thin a hung tuk zeitin dah ti fale chimh ngai lo hna ziah hi tluk in hi lo hi tluk in nam nan i lak i minung hi vialte nan thah hna zei ruang ah dah Nan pa hi zei ah nan ka rel lo, nan tuah dingmi zong nan ka chim lo tiah he a fale kha sual a phawt hna. A fale Simon le Levi zong kha a donghnak ah chiat a serh hna. Israel mi miphun 12 chungin nannih cu mi vakvai nan si te lai. Nan pa duh loin nan duh paoh in khua nan sa. Sihmanhsehlaw Jakob nih hin amah sual a rak simi kha a rak i hngal ti lo. Pathian nih ka bia tinak a bia lo, Pathian nih biakṭheng sa tinak a sa lo, Pathian nih um a tinak hmun ah um lo i amah duh zalong tein Sikhem ah um tikah Pathian bia lo in a kal tikah a chungkhar a buainak hnahnawhnak khuaruahhar in a tlung. Ka chim duhmi cu chungkhar a buai tikah hin kan fale kan duh lo ning in an um tikah hin kan fale nan hin kan ruah lo ning in thil ṭhalo an tuah tikah hin nu le pa hin fale kan mawh thluk hna. Nangmah hi nangmah ruangah kan chungkhar hna nan hawh buainak na chuahpi, mithmai na kan tan, kan Khrihfabu chungah a nangmah ruangah tiah hin kan fale kan ti tawn hna. Sihmanhsehlaw Pathian bia chungah nu le pa nih kan umpi hna ma umpi hna lo ti hi kan philh tawn i cucaah nu le pa hi zeitluk in dah kan biapit. Kan chungkhar ah hin Pathian bia chungah kan umpi hna maw, Pathian nih a kan fialmi bantukin kan fale kan cawnpiak hna maw ti hi kanmah le kanmah tu bia aa hal ding deuh kan si. Kan fale buai ruangah, kan chungkhar a buai ruangah hin caan tam bia cun amah a buaitu minung kha chet lo tiah kan mawhchiat tawn hna. Sihmanhsehlaw chungkhar ah rian ngan bik a ngeimi, Pathian nih rian a fialmi cu chungkhar i nu le pa kan si. Cucaah nu le pa Pathian bia chungah kan fale kan umpi hna maw umpi hna lo ti hi a biapi taktakmi a si. David kha, David chungkhar, David hi David hi Pathian nih ka lung a ka tongtu a ti vemi a si i thlarau lei ah hin biatak tein Pathian aa tlaihchan i Pathian nih ka lung a ka tongtu ti a ti bakmi a si dan a baumi te, a tlinh lomi te pakhat cu chungkhar i pa sinak dirhmun hi anih nih a rak tlinh lomi a si. Khua ka ruah tawnmi cu zoh u law, rel u law, phungthluk bia hi Solomon nih a ṭial i phungthluk bia chungah hin fale nun cawnpiaknak lawng te, nu le pa hna nan fale, nu le pa hna nan fale, fale hna nu le pa cu bantuk khi bantuk nan upat lai, fale le nu le pa le chungkhar kong hi phungthluk bia rel u law a khat dih. Zei ruang dah Paul nih a ṭial lo? Zei ruang dah Peter nih a ṭial lo? Zei ruang dah Matthai le Johan te hna nih an ṭial lo? Zei ruang dah chungkhar kong hi hi Solomon nih hin phungthluk bia chung in zei ruang dah chungkhar kong lawng te a ṭial hnga ti hi nan ruat bal ba ruat bal dik lo. A ruang a um. Solomon hi chungkhar buaibainak chung bakin a ṭhangmi pa a si cu. A pa kong ah hin a pa hi chungkhar a buai bakmi pa, mi nupi zong a sualmi pa, a su, mi nupi zong a sualpi i a nupi a pa, a vapa zong a thatmi pa a si. Cu lawng hmanh si loin Solomon a upa. Absalom, Solomon a upa Absalom nih a pa a do i hmun zakip ah a pa a zam i an chungkhar hi kong hi Solomon nih hin zeitluk in dah a lung a dongh hnga ti hi ka ruah tawnmi a si. A pa kong siseh, an unau kong, an unau le an pa le kong pehtlaihnak zoh tikah hin chungkhar a buai taktakmi chungin a ṭhangmi pa a si. Cucaah cun Solomon nih hin phungthluk bia te hna tampi a ṭial. Ngakchia hna chimhhrinh cu i sum hlah u, fung in nan tuk ahcun an thi lai lo ti tiangin chimhhrinh a pa nih a rak tlolh tukmi kha a theih tikah hin hi bantuk chungkhar hi a har tuk zia kha a fian tikah hi bantuk tiang hi a vun ṭialmi a si. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cucu a pialtak ti lai lo. Nu le pa nih an rian zeitluk in dah rak ngan. David nih khan a rian zeitluk in dah a rak ngan i kha vialte a tlolh tik an chungkhar buainak hnahnawhnak a tonmi kha Solomon nih hin a chungah hin a ṭhanpi tikah phungthluk bia chung kha chungkhar kong lawng. Solomon nih a ṭialnak a si. Cu lawng hmanh si loin David nih zeitindah a ti tawn a timi rih si ahcun pakhat in ka vun chim rih hmanh lai. David Absalom hi Bible cauk chungah nawleih pakhat maw? Absalom hi Bible cauk chung vialte lakah handsome boy aa dawh an timi hi Absalom si cu a pakhatnak ah Bible chungah hin maw? Padawh an timi hi Absalom si Bible chungah. Khanakin kha Absalom a vun thih tikah a thih hnu ah hin Pathian nih David kha fapa te a pek a min ah Adoniah ti si. Adoniah hi muidawh bak a si ve ti si. Absalom bantuk te a pa a tar lei ah David a tar lei sangah hin hi fapa te hi Pathian nih a pek mi a si. Sihmanhsehlaw Solomon kha Pathian sinah biakamnak te he siangpahrang ṭuan dingah David nih a rak a rak hal cang, thla a rak camh cangmi a si. Sihmanhsehlaw hi Adoniah hi zalong taktak in a pa nih a dawt tuk caah a caan ahcun ka pa nih a ka dawt tuk, keimah siangpahrang ka ṭuan lai, keimah hi kaa dawh, keimah ka bia ning ti hi a nunpi a ṭhanpimi a si. Bible ca chung ah zoh u law David nih hin Adoniah hi voi khat te hmanh a chimhhrinh lo tiah a ṭial. Fanu fapa hi kan dawt ding a si. A hmaan bak. Asinain dawt tuk luar kai lo ding. Fanu fapa kilkhawi ding, kilkhawi luar kai lo ding. A zawnzam te zoh ding. An rawk cu, an rawk. Bible nih a kan chimhmi si hi. David nih hin hi Adoniah hi a dawt tuk caah upa lei sangfa ngeihmi a si caah a hleice in kanmah zong hi hika hin keimah zong hi upa lei sangfa ngeih ka si caah hin kan fale hna hi a caan ahcun a zawnzam lo tiangin kan dawt hna tikah fale nih khan ma khan hmuh thiam i an tuahmi ko ka pa nih a tuak a vei ko lai, ka pa nih a phi sin ko lai, ka pa nih a ka dawt ko timi thinlung put an um tikah an mature kho lo, an lungput kha a ngan kho lo i an ṭhan tluk in an ṭhan kho lo i an fim tluk in an fim kho lo. Cucaah fale hi dawt ding sinan dawt tuk lo ding, zohkhenh ding sinan zohkhenh tuk lo ding, anmah privacy te zong kha pek thiam ve ding, anmah le an luat lam hmuh freedom te zong kha pek ve ding. Khakha nu le pa nih hi hi David kong he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. Bible thar ah kan vun kal lai i pahnih tein ka vun langhter ṭhan lai. Kha lamkaltu a ngan 16 a hme 15 chungah zeitindah kan hmuh ti si ahcun amah cu inn chung i a ummi hna nih khan tipilnak innchung nih innchung i a ummi hna he khan tipilnak an in. Hihi Lydia a si i Lydia hi Philippi ah Paul le Silas nih thawngṭha chim lio ah khan anih cu Pathian a biami a si caah kha amah pakhat Pathian a biaknak thawng khan an chungkhar an inn an dihlak ten tipil an ing. An chungkhar ten khamhnak an hmu. Kha chungkhar a pahnihnak ah kha thong cawngtu pa ralbawipa zong kha amah pakhat nih Pathian rianṭuannak thonginn te hna an vun bauh i khuaruahhar in ling a vun i hnin i an hrik an thir cikcin te hna a vun cah dih tikah khan thong a tlami pawl ahohmanh zam lo tein a va hmuh tik hna ah a khuaruah a har i Paul sinah khan a va kal i khamhnak hmuhnak ka zeidah ka tuah lai a ti tikah Paul nih a timi cu zeidah si? Bawipa Jesuh Khrih zum law nangmah le na chungkhar he khamh nan hmu lai. Nangmah lawng a ti lo. Nangmah le na chungkhar. Zeitluk in dah pa kan biapit. Zeitluk in dah pa nih khamhnak hmui biatak chung um kan biapit. Pa hi Bible chungah hin pa le chungkhar in pa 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 ti hi a tam zungzal mi si. Nu nakin pa hi a char zungzal mi si Bible nih cun. Zeicah kan ti si ahcun pa le nih hin chungkhar ah biatak chung a ṭhang dingin ṭuanvo ngan bik a pekmi cu Bible chung zong ah pa le an si. Hi chan lio hin Paul nih a chim tikah hin anmah chan lio Greek pawl hi rian ṭuan ah hin caan sau bik an si ti si. Sihmanhsehlaw an fale kong ah cun zeitluk in na busy, zeitluk in na rian a tam, nazi pa zeizat chung rian na ṭuan timi hi ani nih a khel lo a timi cu zeitluk nan rian a tam zongah zeicen rian nan ṭuan zongah hihi cu Pathian pekmi bia a si. Pale hna, zeitluk nan rian a tam le tam lo hi Pathian nih khakha nakin nan fale ca cawnpiaktu nan si ti hi Bawipa bia a si ti hi Paul nih a timi hna a si. U le nau nu le pa hna, America ram kan phak tikah hin kan fale kha kan fale dai tein um u. Hika ram kan in phak piakmi hna, kan in phaktermi hna, nu le pa nih hika ram kan phanhmi hi tiah khakha lawng kha chim lengmang ti hlah usih. Khakha kan phak lawng kha fale ca ṭavuan kan ci tiah kan i ruah sual lai thi ka phang ngai. Hika ram kan phanhmi kan ṭavuan a ci lo, nemmam ci lo. Sianginn ṭha pei kan in chiah cu, tangka tampi pei kan dih cu, ṭavuan a ci ah i ruat hlah usih, kan ṭavuan a ci rih lo. An ei an dinmi pei kan cawkpiak zungzal hna, a chip in a zei paoh te hi an duhmi paoh ei din le zong kan cawm hna, kan ṭavuan a ci ti hlah usih. Thilpuan an duhmi pei kan hrukter hna cu khuasik ah khuasik thilpuan, a lin ah linh caan thilpuan kan inn zohkhenh tuk hna tiah ṭavuan cia i ruat hlah usih. Vawlei cung a si cucu. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan ṭavuan a ci maw ci lo ti a zohmi cu na fale hna minung panga na ngeih hna tikah minung pa zeizet dah pa sinah na phakpi khawh. Cucu nihin ni ah nu le pa nan ṭavuan kan ṭavuan a ci maw ci lo ti hi Pathian nih a kan tahnak a si. Ka ca cun kan chungkhar hi kan dihlak tein vanram ah hin Pathian sinah hin kan dihlak tein chungtling tein kan kai kho lai maw? Pathian nih hin vanram ah bia a kan hal lai dingmi cu kha ka fapa Vanlal pa, Tumbik pa, nan chungkhar dihlak in atu hi na fale he, na fale nupi le he, a fale he nan dihlak tein atu hi nan tling maw? An dihlak tein na phakpi hna maw ti hi Pathian nih a kan halmi bia a si lai ti hi ka ruahmi a si. Pastor hna, nan Khrihfabu nan bermbar hna, an dihlak tein vanram nan phakpi hna maw? Ka sinah nan ratpi hna maw ti hi Pathian nih a kan hal ṭheo lai ti hi ka ruahmi a si. Cucaah cun kan chungkhar hi kan dihlak tein bau lo tein Pathian sin phakpi hi Pathian nih a duhmi a si. Aw Bawipa, kannih vawleicung kan nun lio hin fapa pathum na kan pek i khah hi an pathum tein kan chungkhar tling tein na hmaika kan rak chuahpi ko hi. Pathian nih oh well done, thil rian kan pekmi na tlin e tiah a kan lawmh te lai. Noah nih cun kha a ṭuanvo kha tlam a tlinh i a chungkhar dihlak hohmanh bau lo tein an fapa le nupi le tiang khat ahohmanh bau lo tein an dihlak tein lawng chungah a luhpi hna. Cucaah cun mi sen rian kan tilmangmi vawleicung hmun zakip ah thawngṭha chim ding hi lam hlatpi kan hmuh lonak lawng a si lo. Vawleicung hmun zakip a ti caah kan chungkhar zong aa tel i kan nupi kan vale sin zong aa tel i inncung lei ngakchia chin zong aa tel. Kan thlarau hi Kawlpa thlarau, Sianpa thlarau, Ṭawngpai thlarau, kan fale kan chungkhar thlarau aa dang lai ti ka ruat lo kei cu. Cucaah cun Pathian nih mi vialte hi khamhnak hmu hna seh ti hi a duh. Mi vialte chungah kan fale zong kan i tel i kan chungkhar zong kan i tel i kan Khrihfabu zong kan i tel i kan dihlak tein kan i tel dih. Cucaah cun nangmah lawng siloin nangmah le na chungkhar nan dihlak tein Pathian khamhnak chungah luhpi hi kan ṭuanvo ngan bik Pathian nih a kan fialmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Thawng tawi tein ka vun thanh tak lawlaw.